A kú ojúmọ́ o gbogbo mùtúmùwà, ojúmọ́ ire ni a dúpẹ́ f'Olúwa. Àmójútó lohun ẹbọ tán ní ń rú lónìí, kẹ́bọ ó lè fín kẹ́bọ ó dà ni mo fi ní ẹ yá mi létí. Mójútáyé rẹ ọ̀rẹ́ wa o, dòdò tó jóná kan kì í látúnṣe, ayé ẹni ó bàjẹ́ kọjá ohun àádọ́gbọ́n sí. Ayé mi ò ní bàjẹ́ lórúkọ Olúwa, àpèmọ́ra ẹni kú là á pè tèmi dire. Ayé tiẹ̀ náà ò ní bàjẹ́, kó rí fún mi bí mo ti gbèrò sí ọ. Ayé gbogbo wa ò ní dàrú o, torí ayé tó dàrú ni rántí tò. Ayé tó bàjẹ́ kan kì í látúnṣe, èyí tó gbà tún ṣe ò tí ì bàjẹ́ ni. Àbẹ́yìn gbọ́ bí babaláwo ti wò ká tó lè rí. Ayé tó bàjẹ́ dọwọ́ ọba alátúnṣe, torí òun ló lè ní kí dòdò tó ti jóná padà di tútù, kí wá la àkúkú mójútó dòdò kó má wulẹ̀ jóná sí. Nígbà táwa náà mọ̀ pé lóyìnbó pé prevention is better than cure. Àmójútó lẹbọ má gbàgbé, kó tẹ́tí mú un lò ló lè mú kẹ́bọ ó fín kẹ́bọ ó dà. O wá láti mójútó gbèsè ayé ẹni nira o, àti fílẹ̀ sọ́wọ́ ìparun ni ọ̀nà ní ń tọrọ. Bọ́ ọba wá rẹ́ni tó ń gbà ọ́ níyànjú pé ọmọ sùn kọ́ ọmọ jí láì ṣe nǹkan. Àwọn abẹnugan káyé ẹni ó bàjẹ́ nù ń ṣọ́ra fún wọn. Bọ́ ọba wá rẹ́ni tí ń júwe ọjọ́ òyìnbó fún ọ pé ọlọ́ṣiṣẹ́ aláàrú ń bẹ́ẹ̀, ó fi òdàdé gbọ̀rọ̀ lọ́jọ́ ọba ni. Bí n bá fẹnu mi góbì fún ọmọ yìí jẹ́ o, tí n bá fi sọ̀rọ̀ fún ọmọ kò dànù. Ìmójútáyé ẹni mọ́jọ́ ọ̀la ẹni rẹwà ni, àìbìkítà ayé ẹni a máa fàbámọ̀ sínú ayé ẹni. Mójútáyé rẹ ọ̀rẹ́ mi, mọ̀já gbépo lórí rẹ ó ṣèrànwọ́ débi tó níyangí ọba tiẹ̀ jẹ́. Ṣàmójútó aṣọ funfun tó wọ̀ àwọn alábàtà dúró gbágbáágbá. Mójútáyé rẹ ọ̀rẹ́ mi, mo wí fún ọ lẹ́ẹ̀kan sí i. Mójútó ṣẹ́ rẹ kò ní dìṣẹ́, mójútó ọmọ torí àtúnbọ̀tán, mójútáyé torí ọ̀run, mójútó wà tó róhun ní gbéni débùté ògo. Àmójútó ilé ni kì í jẹ́ kún jẹ lé, àmójútó òde ni kì í jágbàrá ó gbàtẹ ẹni lọ́wọ́ ẹni. Mójútáyé rẹ kò ní bàjẹ́, ẹlẹ́rù ní gbé ń bí owó mọ́ dálé ayé rẹ dáàyàn. Mọ̀ rántí pa mójútó lẹ́bọ, mójútó lé ayé rẹ kẹ́bọ ayé rẹ ó lè fín kó lè dà. Kọ́mọ níwà lórúkọ tèmi o. Ire o.